Dagoti bukusang no jotono na hambai noro bahai tongbai ang khaklai no jotono kaham no tongo to tini nor ni bage hana hai to bai phanmani abo hungge dulok ni banking so dulok ni banking to ya abo to tam jena abo no hungke bul to style bo bahai ke tam aborok no norok no tini phongman na yang o video snapka to once ago noro jotono kaham no tongo Tete betong thakjago jorao honma Good Friday salno norok nago tongdun suri laikana san laikana kaidun thanibo te hambar laikana saltan mi salo thangai ba samani salno rogui bonorok muitu khla laikana aboni bagi wanso kono jotno khatong thla ja to tinino ni bagi kaisa banking te payment aboko dulok khaksa bo khakni abo hongke jeng daya bo khakni no to abo romdi jeborok na ta tamnai aing bokhago abono hono daya to yagra tamani sari sari ke salani thanga ga sengabo ang yagra o tam khabani bagi abono ang sanamka daya to tinanai tongdi bahai ke banking bahai ke style tam bom hai ke tam abrok rogno style nomaita so nai tongdi pulan simi paithel gara sini yagoro kongbri 1 2 3 4 okong ruya si belaki important index middle ring abo ketam sengkamu abo notama ya singkamu noro muitu klaina di tarjani modhama anamika konistha so english bepoki jangkhana ro comment to sidi abo ni bung tamo to phade sing tabu nale nai na bahage tam ta ba na dulogo finger kabang kuk dong omo haike divide khlaio yasi abo hungkai abo bai oje index finger bai otai kai thamno ke khage khiu to naro jaga nugui tongo abo hungkai te abo no hono jeng te abo haike bere rekha bo te engkha re hengke abo o index finger simi bere rekhai re engi thanga to te re abo hengkha ta to dulok tamnani sigang singo borokno puleno saimana nango obono saimanya hangke tamui simanya problem jingjal phainai aboni bagi singo bono pula tini nalene obo te obo re tini sudu jeng only daya bukhak sim nalenai te re o kaitham bai ke te engkha o kaisa bai engke re te re te re te re te re te re te re na hangke bahage tam obo hangkai open haikai hankai togor nai oro kinaro tam bai tok nai hangkai o index finger bai omo bai tok nai oro obo ke na ba ta ingka ba na hangkai jengor man khatini te re tai na to noroni finger bomo hayengi tong te obo biango rona nang nasik di obo hungkai jeng phataro tonine engo obo mungsa samung kriaro bini samung tongpuru jeng sanai ba tabuk kriko tabuk obo bai ok kaitham bai ok kaisana simi jeng samung khlainai to nai tongdi te bahai kri iaro haike bere ke te haike bere ke index bai re engi thana to te re na toblani bai dulok ni finger phelayo aboni bagi mujunarak di o jaga o hakai open sama tanai haike open ri khangke na ba tangi thasni ta ei aba ha omo baisimi o finger baisimi ranai obono tonai ranai ta obono tisai tonai ei haike to obo mui bukur ni snam jaga bono jotan saimano yango nasik di obo jaga spotlight dong ha to bisingo kaham karab jagya eba bisingo o mui bukur ni aingo naro eba bisingo kaisa ri phano rojagya kaisa cotton ni ri khuteng jespan rona nango bisingo sanampra bono rok kaham ke naidi sanam roipru riya hangka jaga o bisingo daktino hamiangi thanai mui bukur abo hai to mui to khlai di hangkai abo mui bukur nyakhab later eba chamra bobo
hamiyangi tong hadir abo bos lainani no naka to ang no punuknai abo herok jora kahman kangke sino lockdown upai kangke boma haike dulok rok hepa eba taisina to nai tong dino comment so sujite bo tine jorte asik no jotno na hambai